Rosea aden, yena e pulmon. Rosea afó, kalma e kurason. Inhalá konsiente. Ekshalá, kalma e mente. Inhalá mas. Ekshalá mas. Bo rosea ta bo gota di pas. Aha, inteligensia emoshonal, tambe konosí komo EI, no e AI, no, no e artificial intelligence, esei ta algo kompletamente otro. Emotional intelligence makes us ta forsa nos pa hasi hopi introspekshon, nos siña di nos mes, nos krese hunto, nos komprondé nos emotionsnan i sa kon pa bai om ku nan na e momento ku e persona den e situashon adekuado. Good luck esei. Tur kos ta, mene mi ta bisa e tatanan hopi bia, nos ta awe produkto di nos opvoeding, di nos edukashon. Ya? Na mi bisa esei aki jammer genoeg, hopi bia ora tin kosnan negativo, ta un porsentahe chikito ta break the chain. Ya? Pero e ta importante pa nos mes komo individualmente mira pa nos segun nos kiko por mihó, sin husga edukashon ku bo a risibí, sin husga bo mama ku bo tata, edukashon ku bo a risibí, pasobra nan a eduká bo ku e konosementu ku nan ta ora Esei ta hopi bunita bisa, ku bo no ta bai kulpa punta dede pero ku e komprenshon. Estudio ta mustra tambe, hopi bunita, tatanan ku ta involukrá den bida di nan yu, Na trabou nan ta perform tremendo. I e mas importante eigenlijk ta ku na momento ku komo hende hòmber bo ta involukrá den loke ta edukashon di bo yu, esei ke men ku e hende muhé tin tempu pa su mes. E tin un tempu pa por ehèmpel hasi un kurso, bai un workshop, dediká na deporte. Pasobra abo t'ei pa wak e yu na e momento ei tambe. Pero si nos bai bèk mene ke tabata ántes ku e hende muhé ta paden for di mainta te ku anochi bei wijze van ta wak pa e muchanan. Anto e hende hòmber so ta tin e ruimte pa bisa asina aki. Pero na momento ku bo hasi esei i bo ta involukrá, bo ta mira e ta positivo pa bo yu, e ta positivo pa bo personalmente i e ta positivo Mi ta pa bo gusta e pareha tambe. circle ei ku e di manera upward spiral. Yes, yes. E efekto positivo den pa tur, Pa ful e mama, famia. yu, tata, Korekto. komunidat. Korekto. Kiko ta algo Di balor ku James kier kompartí ku tatanan aworakí. Wou, mi ta kere hopi importante, nos ta kere ku nos tin ku hasi hopi pa ta e presente. Nos ta kere ku nos yu kier e PlayStation, e Jordan en dergelijke. Nos yu kier nos tempu. Esei ta loke nos yu kier. Importante ta e studio ta mustra bo ku un kombersashon di dies minuut tur dia bo ta hasiendo hopi kaba. E no ta e kantidat, e ta e kalidat. E digitalisashon ta duna nos hopi oportunidat pa komuniká i komunikashon, e kalidat di komunikashon ta bai atras. Kalidat ta bai atras, si. So there is, no tin sufisiente face to face, no tin sufisiente presence, dus ora hende ta ku otro ba habri bisa ku e importansia di un kombersashon, e importansia di konekshon. Eigenlijk nos ta loke ta un peliger hopi grandi, anto bo ta wak seka ami ta wak den mi trabou hopi seka mayornan yòn ku bo nan tin un yu rònt di nan ku mester di nan atenshon i nan presensia i nan ta riba nan telefòn. Parti ta tambe kon e ekspektativanan ku tin. Pa mucha, pa hende grandi, pa ta eksitoso. Tur hende mester ta eksitoso, tur hende mester ta bunita, tur hende mester ta sabí, tur hende mester ta riko. Pasobra si bo no tin esei, bo no ta bon hende. Ya. So, e e balornan ei eigenlijk a pone asina hopi preshon riba hende, anto hendenan ta sinti van, ami no ta kumpli, ami no por. Awoki, awoki bo tin ku disfrutá tur lokual ta bini riba bo pèt, bo kaminda. Anto den e awoki, si ta na trabou, si ta den society, si ta un kaminda ku otro hende, ya bo tin enjoy e momento ei. Anto den esei bo ta buska e frutanan ku ta bon pa bo mes. Mi no ta un hende ku ta bai focus Ariba aki tres of kuater aña si mi mester bai ku penshun no mi ta bai mi ta disfrutando di lokual mi added value ta den sosiedat anto kiko mi por ofrese kon mi por yuda anto Kiko ami mes por embrace, kiko ta yuda ami. Anto e momento aki ta valioso, e momento aki ta e momento ku bo por enjoy di e kosnan bunita ku ta wòrdu ofresí. Anto ya, no mi ta kere ku e bida ta dinamis, e ta tin un dinamismo enorme. Anto hopi hende ta stagnant, ta wanta na un point in life. Anto at the same time nan ta haya ku hopi di nan ta frustra of ta bira neerslag, ta bira depresief, no ta enjoy lokual eigenlijk nan ta bon aden. Anto ku un variashon paso bo por adapta, anto ku e variashon bo por yena bo bida ariba e momento aki. Amañan ta un otro dia, anto tur dia ta un otro dia, dus bo tin ku enjoy e momento. Libertat. No ta importá ken bo ta, basta ku bo konosé bo derechonan. Ken ami ta? Ken abo ta? Mi ta pober òf mi ta riku? Akaso no ta nos tur ta igual? Na unda ami ta sinti mi na kas? Bo a nase aki òf leu di aki? Mi antepasadonan a bisa mi, T'aki mi lombrishi ta dera, t'aki ta mi kas. E temanan aki no ta manera mi ta sinta Google kiko mi papia di dje, e ta algo ku ta nase den mi den e siman, anto mi sa ku ken mi ke papia. Ta mi kurason ta guia e kontenido di e Tur programa. hende ta spiritual. Kier of no, bo ta gewoon spiritual. Ku abo ta kies un pad bijvoorbeeld di religion, esei ta abo ta bay practica e religion ku abo kier, of bo ta bisa no, mi ta sigui ariba mi caminda gewoon spiritual. Spiritual kier men biba bon, wak paden cada bes, samina bo mes tur dia, Controla bo energia, controla bo pensamentonan, biba ariba un nivel consciente. Y loke ta yuda nos hopi ta e rosea, paso cada cu bo ta hala un rosea, bo ta activa diferente celnan cu bo ta tin na cumsamento. Anto segun bo pensamentonan n'e momento, n'e dia ey ta, Asina bo programming di curpa ta bay ta. Ora bo hala un rosé e ta activa manera cu bo tawata na comienso? Kico esey ke men? Sí, na comienso ke men bo origen di spiritualidad ta un yama grandi di amor, di energia, bo ke yam'e Dios, bo ta yam'e ki nomber cu bo kier, Bo esencia. pero esey ta e esencia sagrado cu nos tur tin. Anto e rosea Ta un método pa bo yega einan na un momento simultáneo i direkto den split seconds. Nada no ta problema. Ami ta bisa nada bo e problema ta pa soluciona. Si bo no por mi no por solucionele corporal mi tin bai usa mi mente. No mente Ta nos mente ta asina fuerte, mas fuerte ku e korpo. No no tambaleá, nos no ta tambaleá. Nos ta bai firmemente pa loke ku nos ta kere aden. Si bo ta bisa, wèl bo sa kiko no, ami tin miedu no di bai subi e trapi. Pero si bo tin miedu, ya kaba bo a faya. Pasobra no tin miedu, ta bai padilanti. I esei semper m'a hasi. Tene n'e mata banda di djele, no mishi ku n'ele, ma manera tenele a tuma sinti energia di e mata. Inkreibel, inkreibel un mata ten. Komprondé boso e energia di e mata aki. Nos matanan di Aruba. Nos matanan ku nos ta reuiná, ku nos ta kap, ku nos ta destrosá, ku nos ta penta afó, nos ta penta energianan afó di Aruba. Ato si bo kap mata, si bo destruí e matanan ku tin tantu energia, ato kiko bo kere ta keda? Ta keda un lugá Sa un luga tristesa ku no tin palu, ku no tin mata ta krese, pasobra ta koi tur e energia di e luga bai. A topa bo traha un kas pa kita. tur e energia ei? Ah? Bo ta kere bo energia ta, bo ta kap e energia promé ku bo kusa ku un kas unda bo ta bai biba? Pakiko bo ta laga algun di e palunan ei? Laga e palunan ei koi dos tres ato traha bo kas segun e palu. Lag'e krese, dun'e, lag'e duna bo energia. Aruba ta pèrdè tur su energia ku nos ku nan tin. Nos mester di e pal ei. Nos tur, abo tambe ku ta bai biba ei. P'esei mi, awor aki nan tin hende hopi sabí, hende inteligente. Nan si ta laga un palu pasobra e tin su energia. E ta traha su kas, pero e ta wak pa e palu spesífiko einan keda. Algun aña pasá mi tabata den e Amazonia, manera mi a konta bo promé. Anto einan mi tabata ta ku un grupo di indígena ku tabata biba. Nan ta biba un bida ku ta hopi simpel. Anto mi tabata opservá, mi ta opservá wak kon nan ta biba, wak kon nan ta. Anto mi ta wak rònt i mi ta wak no tin warda di polis, no tin hospital, no tin. Dòkter, no tin psikoloog, anto no ta por so e personanan aki no tin abilidat di por trese esaki, pero no ta algu ku tabata nesesario pa nan komunidat. Anto mi ta wak e personanan i no tin un diferensia entre nan ku un persona ku mi ta kana i mi ta wak rònt riba kaya aki na Aruba. I esaki ta ora mi ta wak nan manera di biba, mi ta wak ku e manera ku nan ta biba ta un manera hopi konektá na e tera. Nan ta kana pia abou mayoria di e dia, nan por kosechá nan mes kuminda, nan ta biba den un komunidat ku otro, kada persona ta yuda otro. No tin un forma di entrada monetario, pero tòg nan ta biba un bida ku ta abundante, ku ta riku na otro kosnan ku No ta nifiká ku sèn ta algu ku ta malu, pero simplemente nan no tin e nesesidat pa esaki den e forma ku nos tin e nesesidat pa esaki. Prinsipio ku ta superá tur e otronan ta pa e estado ku bo ta kome den dje ta mas importante ku lokual ku bo ta komiendo. Paso bo por tin e kominda mas orgániko, mas bunita, mas ba pisk'é bo mes, ba kres'é bo mes, Pero si bo ta comiende den un estado cu ta desregula, cu bo ta sinti bo ta hansha, bo ta coriendo comiendo trae stuur, bo no ta presente cu locual bo ta comiendo, e no ta bay duna bo e nutricionnan cu ta necesario pa bo por curpa por disfruta y tambe haci uzo di e nutrientenan cu e ta duna. Mi last words lo ta pa bo cuminsa paden, cuminsa cu bo mes y ta e ehempel di tur locual cu bo ke mira y no simplemente den un forma cu ta cliché pero realmente biba esaki, di ta e persona cu por ta asina regula cu den un momento di crisis, un momento di chaos, un momento cu tin un dificultad Ku personanan por wak bo i nan ta wak, oh, e no ta reakshonando na e mesun manera. I esaki por ta un fuente di inspirashon pa tur esunnan ku tin rondó di bo. Simplemente dor ku abo a skohe pa na tur dia di nobo di por demonstrá esaki pa bo mes, di por wak e aspektonan di bo ku aun mester wòrdu refiná i bo a refiná nan, i esaki ta bai trese un poder asina inmenso den bo ku e ta verspreid manera e gota di awa ku ta kai den e awa. E ta yega na e kurason dor di un otro, dor di wak kon un otro persona ta kompartí amor. Ora bo smile ku un persona dor di lokual bo ta yama e neuroneuronsnan, esaki ta pone ku e persona ki ta wak e ta risibí esaki, e ta smile back ku bo. I esaki ta un suseso ku ta pasa normal i naturalmente. I atrobe yega bek na bo mes na wak kiko ta e aspektonan di abo Kiko ta kondishonnan ku abo tin? No kaba di akinan to bisa, An, abo tin bai kambia esaki, abo tin bai hasi esei. No, kiko ta kosnan ku ami mes personalmente mester traha riba dje pa yega un punto unda ku mi ta sinti mi den e estado mas potente ku mi por a sinti den ful mi bida, ku mi ta sinti mi mes trankil, den pas, den armonia den mi mes i laga esaki verspreid na tur otro ku tin rondó di bo. Go! When we experience stress, it does not disrupt our normal way of living. But trauma is when we experience deep, depressing, disturbing life experiences and it's passed on from one generation to the next to the next. I like the way Dr. Thelma Bryant defines it. She says intergenerational trauma could be defined as experiences a person have from, they inherit rather, from their parents and the families who raised them, and from the parents and the families who raised their parents. Oh, it comes from all directions. Yes. Not only genetically. Yes, not only genetically. So that's what makes it intergenerational. It's passed on from one generation to the next, to the next, to the next. And it is traumatic, meaning it has long-term effects on our mental, physical, and psychological well-being. And it interferes with our entire lifestyle. If growing up as a child between 0 and 18, you lived with a parent who was alcoholic, or there was mental illness in the family, or a family member or a parent was incarcerated, or you experienced divorce or separation. Any of those 10 experiences have the potential to interfere with the rest of your life, characterized by medical conditions, stroke, cardiovascular, cancer, diabetes, depression, anxiety, and the panic attacks. So you may, so what they discovered in that study, because they did the study in collaboration with health insurances, looking at the causes of death and comparative childhood experiences. And they discovered a lot of the people who experienced those medical health conditions experienced those childhood experiences. The good news is, in as much as trauma is inherited, healing can also be inherited. So although we have those gene expression through epigenetics, what we learn in the research is that we do have the potential to change our DNA. That's Yeah? beautiful. We do have it through changing diet and changing thought patterns and through mindfulness, through therapy. So there is good news. And she was saying, you are beautiful. You are made in God's work of art. You are loved. You are wonderful. You are made in God's image and life. And for the first time, somebody looked at me in the eye and said, I'm loved. I'm beautiful. And while she was saying this, Shanti, there was a shift happening. And she was asking to repeat it after me. And the more I repeated it, the more there was the shift in me that I was beautiful. Dimitri, kon bo ta sinti bo awor aki? Hopi bon, hopi bon. E setup ta tremendo. Si, masha e pabien ku boso lugá. E ta hopi nice i bo a pone un ambiente hopi special. Sei ta traha. Ki bo ta hasi ku soño? Kon, Well, si. kon bo por us'é? No, p'esei mi, or, mi ta si, simplemente bo tin ku purba kòrda bo soño i skibi nan. Anto antes mi tabata bisa manera mi tabata mas shy, mi tabata bisa ta opshonal, si bo kier bo por skibi bo soño etcetera, pero awor aki e ta e ta algo, it's a must, si bo kier yega mas deep den bo mes. Anto hopi di, manera bo a menshoná awor ei, hopi di bo traumanan, hopi kos ku ta hopi esensial den bo ser, ta den bo inkonsiente. Foi unda e soñonan ta sali. Eksaktamente. Ke men e soñonan ta bai saka e konan ei ku bo paso hopi bia nos ta stiwa kos den un box ku nos no ke handle ku nan. Ora bo por konektá ku bo soño i bo por konektá ku su nifikashon, paso esei ta e yabi, algo masha Increibel ta sosode den bo mes. E ta como si fuera bo ta touching cu un parti hopi deep y hopi special den bo mes. E gevoel ta hopi increibel ora ta manera bo a bin bek cas. Anto esey ta pasa den e soño Dimitri of paso mañan ora bo ta skibi anto pa comprende anto bo ta den bo reflexion? No, e soño, bon pregunta. E soño mes, eigenlijk e soño mes ta medicine. E soño mes, paso si e soño ta bai hiba bo kamindanan ku bo mester bai den bo mes. Dus mi ta duna bo un voorbeeld. Bo a misa den dia bo tabata muchu hyper, manic, hasiendo konan un tiki deskabeyá. Bo soño e anochi ei por hiba bo den un sorto di pániko, un miedo pa balansá bo. Dus e soño mes ta medisina kaba. Paso ke men e soño, e pániko di e soño ta manera un healing reaction? Sí, e Di paso. bo bo turbulensia di dia? Korektamente. Oh, ke Pasobra. men no ta malo. No, esei ta e kos. Mayoria hende ku ta bin se kaminda ta keda un tiki asombrá ku Ami ta wak hopi lihé den e soño ku e ta algu benefisioso, pero e persona mes por wak e manera ami no ke wak e kos ei. Pero ami si ta wak, dus einan bo ta wak tambe ku e kurpa i e mente ta un self healing mechanism. E palabra mechanism ei no ta bon, e ta un art. Pero dus bo kurpa i bo mente Ta heal su mes. Bo sa ora bo kain korta e ta e meta kura? Bo sa esei mi ta bisa den tur mi kursonan anto nunka mi a konekte ku soñonan. Esaki ta un momento di di realisashon. Ey, mi a sun manera ku awo mayoria hende ta usa e medikamentonan sikiatriko pa verdoof lo mi Mi soño lo ta cu ful Aruba lo cuminsa practica soño e trabou cu soño. Y by the way no, e nos hendenan ta hopi mas indigeno cu nos ta kere. Anto e trabou di soño ta pas e ta fit hopi bon cu nos hendenan. Nan ta nan ta soña di nan mes hopi y nan ta gusta traha cu soño. Pero e nan e trabou ta cu e trauma y e trauma ta ocasiona e problema di mental. Dus nos cuido mental mester bay riba e base aki eigenlijk. Mi sa e ta un soño grandi pero nos ta luchando pa cambia e cuido mental na Aruba. E ta un espacio tambe di storage, right? E ta un, e, dor cu e womb tin un shape cu ta hollow, dus mane e tin mane un espacio den dje, right? E tin mane un, ja, un hollow space den dje, mane un cueva. Um, e tin e tendencia di wanta hopi energia den nos curpa. Um, dus, algo cu hopi hende no ta realisa. Esaki no tin te maken solamente cu e womb, djis en general di nos curpa kompleto. Hopi biaha ora ku nos eksperensiá kosnan den bida ku nos nunka ta prosesá. Mi ta duna par voorbeeld di womb healing den e kaso bijvoorbeeld traumanan seksual òf traumanan ku relashonnan tóksiko, e por ta traumanan di bo niñez, un parto hopi traumátiko, pèrdida di babiesnan, miscarriage, miscarrying òf un abortion. Tur e aspektonan aki ku ta Momentonan hopi hopi intens emocional di un hende muher su bida, si nan nunca wordo procesa, anto nan djis wordo basicamente shoved under the rug, e womb ta bay hold on to it. So e womb ta bay basicamente wanta tur e emocionnan aki den e curpa. Anto eventualmente, sa cu no ta pasa cu tur muher, pero hopi mayoria, por lo menos un 85 pa 90 por ciento di muher tin algun issue cu nan Womb ku nan baarmoeder. I kon kon bo sa kon esaki ta mustra su mes? Bai basikamente wanta tur e emoshonnan aki den e kurpa. Anto eventualmente, sa ku no ta pasa ku tur muhé, pero hopi, mayoria, por lo menos un 85 pa 90 por siento di muhé tin algun issue ku nan womb, ku nan baarmoeder. I kon kon bo sa kon esaki ta mustra su mes den un kurpa? Si bo ta bisa, mi ke sa ta mi womb. Pasobra por ta bo ta pensa mi ta mi tin di djis mester un pildo of mi tin di tuma un masashi. Tin simptomanan specifico cu ta mustra cu e ta bin di e matris? Ja, sigur. Kiko asina? E esun mas duidelijk ta cu bo womb, bo baarmoeder ta letterlijk comunicando cu bo. So maneranan cu e ta comunica ta por ehempel muhernan cu ta haya nan cyclus, e cyclus ta bin hopi doloroso, bijvoorbeeld, no? Hopi, hopi cramps, hopi dolor. Esey no ta normal. E ta algo ku a wòrdu normalisá, pero lokual ku ta komun No ke men ku ta normal. Ta maya kippenvel kaba ora bo bisa ku no ta normal. Yes. Paso e ta normal. E E ta- doló tur Aha, luna ei. Tur hende ta kere ku e ta normal. Pero eigenlijk nos ongesteld a wòrdu diseñá pa ta un momento ku ta eigenlijk placentero tambe. Un momento kalmo, sagrado. So e no ta supos di ta algo doloroso i ekstremadamente uncomfortable, inkonfortabel. So esei. Tambe muhernan ku por ehèmpel no ta haña nan regla at all, tin hopi desregulashon, dus nan ta haña kada E ta supos di ta un flow ku ta bai asina soft and easy durante tur e ritmonan di e muher, no? Dus si bo a biba ful bo bida deskonektá di bo kurpa, ful bo bida deskonektá di bo esensia femenino, ful bo bida deskonektá di bo energia di kreashon, ful bo bida deskonektá di bo emoshonnan, guess what? Nan tur ta bai show up una bes ku bo yega e estado aki ku ta hopi Mi ta importante. skucha mi amiganan den menopause bisa, menopause ta supposed ta smooth and easy? Yes. E e hot flashes, i e dryness, i e. Yes. Si bo ta fighting bo body, si bo ta bezig ta pleita ku bo kurpa, mi no kier, mi no kier yega e punto aki, mi mi ta haña, bo bo. Bo no ke age. Bo no ke Por ta age, esei ta tambe ta un exactly. resistencia. Bo ta mane, no, mi no ke bira bieu, no, mi no ke laga mi di temponan di fertilidad atras. Anto bra inkonsientemente ki bo ta hasiendo ta, bo ta bezig ta pleita ku bo kurpa. So si abo ta pleita ku bo kurpa, bo kurpa ta bay pleita bek ku bo. Anto esei ta unda e side effects di menopause ta come in. Unda ku hopi muhé ta eksperensia hopi intens i hopi duru. Pero mesun kos ku parto, mesun kos ku postpartum, mesun kos ku menstruashon, menopausia tambe a wòrdu diseñá pa ta un momento easy, soft, beautiful. It has the potential pa ta un momento estátiko den un hende su kurpa, den un hende su bida. Ekstátiko. Ekstátiko, yes. Revolushonario. Anto. Tur hende ku ta wak Awor aki i skucha kiko ta un mensahe ku bo tin di bo kurason. Let me feel into that for a second. Okay, so e lokual ku mi ta sinti ta kon nos kurpa tin hopi sabiduria, hopi hopi mes. Nos kurpa ta konstantemente papiando ku nos. Si nos ta un muhé òf un hòmber, either way, nos kurpa tin un sabiduria antiguo den dje. Anto, mi mensahe ta pa konektá ku e, konektando ku bo kurpa, konektando ku bo naturalesa interno, bo ta konektando tambe ku bo sabiduria. I e sabiduria aki ta yuda bo move through any type of challenge in your life, right? So, e e inner nature ta algo ku ta yena ku amor, yena ku lus, yena ku hopi wisdom pa yuda bo pasa dor di anything. Anto, e e ta all about siña kon pa skucha. Paso, semper nos kurpa ta papiando, semper nos alma ta papiando, semper nos kurason ta papiando. Pero nos ta asina Bezig constant, bibando den un constant fight or flight den nos dianan, nos sistema tambe ta pone asina cu nos nunca ta tuma e momento pa scucha. Dus mi mensahe ta pa siña con pa scucha. Crea momento nei pa scucha y den bo ta biba tur e antwoorden to all your questions. Abo tin e sabiduria pa tur kos den bo. It's all about learning how to listen.